Mae'r wythnos hon wedi bod yn wythnos brysur arall yn y Senedd yma. Dyn ni ym Brwsel, mae'r Senedd cyfan yn ishte heddi, prynawn heddi a bore fory. Byddwn ni'n trafod pethau pwysig fel sefyllfa difrifol iawn yn yr aifft. Ond gyda fi yr wythnos hon, mae Miriam ac Emma sydd yn astudio yn Coleg Meirion Dwyfor. Mae nhw wedi dod yma am wythnos i cael blas ar y gwaith dyn ni'n neud i weld y Senedd ac i ddysgu tipyn bach mwy am beth dwi ar aelodau seneddol eraill yn ei wneud. Felly, Miriam, beth ych chi wedi bod yn wneud o'r wythnos hon i ddechrau? Wel, da ni wedi bod yn eistedd mewn amryw o gynadleddau a cyfarfodydd yn gwrando ar y trafodaethau. Mae hynny wedi bod yn ddiddorol iawn. Rydyn da ni'n cael dallt mwy am be mae'r Senedd yn ei wneud. Oedden ni'n gwybod yn frif, ond da ni'n cael gwybod mwy o ddeistedd i fewn a mae'r trafodaethau yn ddiddorol tu hwnt. Ydy yn wahanol naw, iawn ni beth oeddech chi'n disgwyl neu? Yndi, dwi'n gwybod, o'n i wedi meddwl fysa fan le fawr i ddechrau fo, ond nath ni gyrraedd yma llawer mwy na, ac gwahanol o dranna, dwi'n gwybod ni weld darna media lle dwi'n ffilmio ac lle radio lle, ac mae'n jyst gymaint o bethau gwahanol i gyd yn digwydd o dan un to, ma'n arbennig. Ie, ydych chi yn gweld sut mae Cymru yn cael llais yn y lle? Yndi, yn enwedig lle mae'r swyddfa, mae'n fatha darn bach Gymru, mae pobl yn siarad Cymraeg, a mae'n dda bod Cymru yn cael statws er bod yma'n cael digon o statws oherwydd dydyn ni'n cael cyfieithydd yn y Gymraeg yn ein byd, ond da ni'n gweithio yn ffordd yna, dwi'n meddwl, mae'n dda bod Cymru a'r Gymraeg yn cael ei llais yn y Senedd. A da ni wedi bod yn trafod hefyd yr wythnos hon yr arian Ewropeaidd sy'n dod i Gymru a pwysigrwydd hynny, felly ydych chi'n gweld mwy sut mae Ewrop yn cael effaith ar Gymru ar ôl bod yma. Yn cael gwybod bod 40% o arian oedd Ewrop yn mynd at amaeth ac yng Nghymru mae hynna'n bwysig iawn dde, achos mae'r rhan fwyaf am bywyd â ni'n cylchdroi o gwmpas amaeth. Ydych chi'n gweld yn y dyfodol felly fyddwch chi'n dod nôl neu felly meddwl am dod yma i weithio neu sefyll i'r Senedd Ewropeaidd? Wel, sy'n mynd i gweld hyn yn gweithio, felly mae'n wahanol fatha drannad oes y gwahanol lefus, dach sy'n rhaid i chi fod yn aelod syniddol fel chi yna lawer o bethau gwahanol oes a gyd yn ddiddorol iawn. Beth amdano chi, Miriam? Wel, ia, cyn dod yma, o'n i eisiau gweithio yn Ewrop heniwe, neu ym Brwsel, a dwi'n meddwl bod hyn jyst i cadarnhau na dyna fe swn i licio wneud ar ôl gwneud cwrs gradd, ydyn, mae wedi fod yn brofiad buddiol iawn. Falch iawn o glywed hynny. Diolch am ddod, a dwi'n siŵr bod chi wedi mwynhau. Diolch yn fawr. Diolch.